Иҟанаҵ ауаа ахҭысқәа реиҭаҳәара зҭаху, иҟанаҵ урҭ рзыӡырҩра згәаԥхо ахәаԥшцәа аԥсы ҭазаауеит Гагратәи ателехәаԥшра. 20 шықәса ареиқәра ӡам рҳәоит аԥсуаа рҿы. Уи ԥышәоуп аҟароуп. Абжьааԥны ателеканал аусзуҩцәа акадр анҭыҵ аус руазҭгьы, иахьатәи амш дара иртәуп, рныҳәа азгәарҭоит шәҭыла иҭалаҳан. Сара есқьынагьы Анцәа иҭабуп ҳәа иасҳәоит, убас сылахь иахьаниҵаз сусура аҟны, сара араион газеҭ аҟынгьы аус зуеит, аколлектив аганахьала ақәҿиара Анцәа иахьсиҭаз, ари даара ихадароуп сара сус аҟны. Аилибакаареи, аҳәоуеиқәшәареи, аиҩызареи ауп ҳколлектив ҳаибаркны, ателехәаԥшра еибаркны измоу, абас сҳәарц сылшоит иахьа. 17 шықәса аколлектив ахь сара дикторс сааит, Гагратәи ателехәаԥшрахьы, 17 шықәса дикторс аус зуан. Нас исҭаххеит маҷк акьыԥхь сиасыр, еиҳа акьыԥхь сҽадаскылар, убри аҟынтәи иахьа редакторс сыҟоуп, аԥсуа ҭыжьымҭа редакторс. Гагра ақалақь хҭысла иҭәуеит амчыбжь иалагӡаны, аҭыԥан инхо зегь рҿынӡа аинформациа анагаразы ателехәаԥшра аԥҵара хҭыс духеит. Уи иагьалыршахеит Гагратәи араионтә еизара адепутатцәа ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны. Иахьа уажәраанӡагьы ԥҟьарада аус ауеит. Абраҟа иҳәатәуп, Гагратәи ателехәаԥшра аус шаухьаз уи аԥхьагьы, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны бжьымзы заҵәык ауп аефир ахь иахьҭыҵыз. Гагра араион ахада Ҳагәышь Иури Леуа-иԥа ихьӡала ишәыдысныҳәалоит шәиубилеи ду. Ҳауаажәлар рҟынӡа инажәгоит ҳакәша-мыкәша имҩаԥысуа хадара змоу ахҭысқәеи аинформациеи, иара убас уи иадҳәалоу аилкаара ҳзаашәырԥшуеит. Шәара ииашаҵәҟьаны аҳәынҭқарреи ауаажәлари рыбжьара иҟоу ацҳақәа шәреиуоуп. Ҭакԥхықәрала зус иазнеиуа аколлективтә еилазаара шәара шәоуп. Изылшо аефир аԥсы ахаҵаны, аинтерес аҵаны, ҳахәаԥшцәа рызнагара шәџьабаа хәы змам, абзиабара зцу, ҳаҭыр зқәу акы акәны ахәшьара аҳҭоит. Ҳтелехәаԥшра иахьазы алшара бзиақәа амоуп. Ззанааҭ бзиа избо аколлектив иахәҭакзааит иахьатәи аамҭа иашьашәало апроектқәа. Гагратәи ателехәаԥшра еснагь аилкаареи аԥеиԥш бзиеи ацзааит. Гагра араион аҵара ҟәша ҳахьӡала сертификат хәҷык шәыдаҳгалар ҳҭахуп, шәколлектив русураҿы рус зырманшәало акырзаашәхәап ҳәа агәра ганы ҳауп. Гагратәи ателехәаԥшра 20 шықәса ахыҵра аколлектив ирыдырныҳәаларц акультуратә хан ахь асасцәа мҩахыҵит. Урҭ зегьы аекран аҿы иддырбеит ателехәаԥшра аԥсҭазаашьа зеиԥшроу, ирзааҭгылеит аефир злашьақәгылоу адырраҭарақәа. Асасцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аԥсуа телехәаԥшра, Абаза ТВ, Гагра араион анапхгара, адепутатцәа, акультура аҟәша аусзуҩцәа, ауаажәларра рхаҭарнакцәа уҳәа аӡәырҩы. Урҭ зегьы аԥшәмацәа ирыдныҳәалеит, аҳамҭақәа рзыҟарҵеит. Гәык-ԥсыкала ишәыдаҳныҳәалоит Аԥсуа ҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра ахантәаҩы Агрба Ирина Шьоҭа-иԥҳа лыхьӡала, хаҭала ҳколлектив ахьӡала ишәзеиӷьаҳшьоит ақәҿиара бзиақәа, аихьӡара бзиақәа ари имариам, иҷыдоу аус аҟны. 20 шықәса иагьмаҷӡам, иагьырацәаӡам, аха ари аамҭа иалагӡаны, сара сгәаанагарала, шәара ишәылшеит амасса информациатә хархәагақәа рҟны шәҭыԥ аанкылара, Аԥсны еизакны ҳахәаԥшуазар. Избанзар, араҟа иара ажанр аҭбаара шәылшеит, ари ашықәсқәа ирылагӡаны аинформациа инаҷыдангьы, атематикатә дырраҭарақәа, адокументалтә фильмқәа раԥҵараҟны уи имариоу усӡам, ателехәаԥшра иамоуп ахатәы ҷыдарақәа, ахатә нормақәа, аха абарҭ зегьы шәрызхәыцны, шәпрофессионалтә ҩаӡара шьҭыхны ишәылшеит шәара шәыхәаԥшҩы, шәзыӡырҩы иԥшаара. Ҳара ҳаԥсуа телехәаԥшра иреиӷьу ҳакорреспондент шәзааҳашьҭит Сариа Кәарцхиаԥҳа. Актәи ҳҳамҭа убри ауп, зегьы иреиҳауп ҳәагьы иаҳԥхьаӡо. Анаҩс, ҳаҳҭнықалақь зегь бзиа ҳбоит, Аҟәа асахьа зну абраҟа шәыдаҳгылар ҳҭахуп абри. Гагратәи ателехәаԥшра азыҳәан, Гагратәи ахәаԥшцәа рзыҳәан ишьақәсырӷәӷәоит Абаза телехәаԥшра есымчыбжьы шаҟа шәара ишәҭаху, шаҟа шәара ишәылшо, шаҟа шәара еиҿышәкаауа шәдырраҭара, шәара шәхала иалхны ҳара ҳахь инашәышьҭуа, Аԥсны зегьы иарбартә еиԥш аҟаҵара. Аԥсны инаҷыданы ҳара аинтернет аҿы ҳаефир шиашоу ицоит, иреиҳау ҳара ҳзы иҳамҭоуп, убри аусуцара ҳазхиоуп. Гагра ақалақь аицҳазыӷьара аазырԥшуа ателеканал ҿыцны аԥҵара аныҟала ахантәаҩыс даҭан Русҭан Канџьариа. Мызқәак ирылагӡаны аканал ашьапы иқәыргыланы жәабжь бзиала ирызҭыҵлон ахәаԥшцәа. Ажьырныҳәа 13, 2006 шықәса рзы Гагратәи ателехәаԥшра аефир ахь иҭыҵит ҩ-бызшәак рыла, аԥсуа бызшәа аԥхьа инаргыланы. Раԥхьаӡа акәны сара арахь аусура санааи, 18 шықәса раԥхьа ауп. Усҟан аҵара сҵон, аҩбатәи акурс аҟны стәан. Ажурналистика аус сыздырӡомызт, аха исывагылеит усҟан редакторс иҟаз Беслан Амԥар, акорреспондент Саида Жьиԥҳа, Ҭемыр Ақаҩба, исарҳәеит, исабжьаргеит, иахьа уажәраанӡагьы абраҟа аус зуеит. Ари аус ааныжьны даҽак сиасып ҳәа уаҩы агәаанагара сымаӡамызт, избанзар ари аус аинтерес зцу усуп, ажурналист иус, насгьы иара аколлектив аҿы ҳаизыҟазаашьа ари мал дууп ҳара ҳзы. Иахьазы Гагратәи ателехәаԥшра еиднакылоит 17-ҩык: акорреспондентцәа, аредакторцәа, аоператорцәа, амҩаԥгаҩцәа. Ажәакала, рус ҭакԥхықәрала иазнеиуеит аусуразы згәы зҳафыруа, акалами акамереи ирыдҳәалоу аҟазацәа. Иахьазы урҭ зегь напхгара риҭоит Беслан Амԥар. Уаҩы иҟаимҵаз ҟаҳҵеит ҳәа иаҳҳәаӡом. Аха ҳарҭ ирдырыр ҳҭахуп араион аҿы ателехәаԥшра шыҟоу, аԥсы шҭоу, егьа уадаҩрақәа ыҟазаргьы, хымԥада, иарбан телехәаԥшразаалакгьы иамоуп ахатәы уадаҩрақәа, атехника аганахьалоума, аха убри зегьы ҳамыхәаԥшкәан, иахьа уажәраанӡа 20 шықәса ирылагӡаны ихынӡаҳалшо ԥсыцқьарала ҳажәлар рымаҵ ҳауеит, ажәабжьқәа рызнаҳгоит. Гагратәи ателехәаԥшра аефир ахь иҭыҵуеит аҭыԥантәи ацәқәырԥақәа рҿы аналогтә антенна ала, ақалақьи араион хәҭаки рҿы ахәаԥшцәа ирбоит. Убасгьы каналк аҳасабала аинтернет-провайдер система зтелербагақәа рҿы иқәыргыланы измоу абонентцәагьы ахәаԥшуеит. Тҟәарчал уҟазаргьы, Очамчыра унхозаргьы, мҽышала Гагра ТВ аканал шәақәыӷәӷәар, Гагратәи ахҭысқәа урыхәаԥшуеит. Уи нахыс асоциалтә ҳақәа рҟны ранҵамҭақәа ҭаргалоит ахәаԥшцәа ирбаразы. Гагратәи ателехәаԥшраҿы сара аус зуеит хышықәса. Уи аамҭа иалагӡаны срыхиахьеит еиуеиԥшым анҵамҭақәа. Уи тематика рацәала ибеиоуп. Ҳәарада, хышықәса уи егьмаҷым, егьдуум, рыцхәала уахәаԥшуазар, аха нас уи аамҭа иалагӡаны исҳәарц сылшоит, спрофессионалтә ҩаӡара хәыҷы-хәыҷла аизырҳара саҿуп. Иахьазы Гагратәи ателехәаԥшра аефир ахь иҭыҵуеит мчыбжьык ахь знык, мҽышала, 21 сааҭ рзы. Ажәабжьқәа раамышьҭахь иаздырхиаз адырраҭарақәа дәықәырҵоит. Гагратәи ателехәаԥшра аԥхьаҟатәи агәҭакқәа рацәоуп. Урҭ ируакуп мчыбжьык ахь ҩынтә-хынтә ажәабжьқәа ахәаԥшцәа рызнагара. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Адамыр Џьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.